толқынланаһыңмы? Әҙерәк кенә. Борсолма, яным. Һин ниңә сәкһең? Мин һиңә ышанам. Ҡайҙан бында ышаныс? Мин һине яратам. Ҡара, мин генә түгел, йондоҙҙар да һине ярата. Мине иҫеңә төшөрһәң, төнге күккә ҡара. Һәм меңләгән йондоҙҙар араһынан мин һиңә күҙ ҡыҫырмын. Яңы йыл. Һоҡланғыс та, хозур ҙа был илаһи мәл. Беҙгә тылсымға тик асыштар бүләк итә. Эйе, был тормошта серле мөғжизәгә урын бар әле. Ә ул беҙгә һис тә алыҫтағы әкиәттән килмәй. Үҙ ҡулдарыбыҙ тыуҙырған бөйөк бәхетте хыялдар аша юлланыҡ. Йөрәк тоғролоғо менән яуланыҡ. Күңел сафлығы менән данланыҡ. Беҙҙең йәштәр дәртле һәм талантлы. Улар маҡтауға лайыҡ. Грэмми, Оскар кеүек премиялар бар, ә беҙ кемдән кәм? Талантлы йәштәргә ярҙам итергә кәрәк. Улар бит беҙҙең киләсәк, ватаныбыҙ ғорурлығы. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, Йәшлек моңы 2013 Республика телевизион конкурсының гала концертын асыҡ дип иғлан итәбеҙ. Тамашаның аҙағында еңеүсенең исемен беләсәкбеҙ. Байрамыбыҙҙың абруйлы ҡунаҡтары Караван Һарай эстрада фольклор ансамбле. Ҡаршы алығыҙ! Турғайҙарҙан башҡа ҡош ҡунымай, түҙерһеңдер нисек бошонмай. Турғайҙарҙан башҡа ҡош ҡунымай, түҙерһеңме нисек бошонмай. Миләшкәйем, миңә килешәйем, тоғролоҡто бары ҡышынай. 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 Сәхнәлә һылыуҙарҙан да һылыу, сибәрҙәрҙән дә сибәр йәш йырсы Асия Ниғмәтуллина.
5-нче, Өсенсі. 5-нче. Ой Аллам. Афарин. Хыянат, ай-һай, алар икән бит хыянат, ай-һай, йөрәк сабар ит бит сине егет. Ызлап егет, ызлап. Gelin sanayım, gelin yaklı oldum. Шулай итеп, кем еңәсәк икәне билдәле булһа ла, конкурс инде. Тагыла бер катнашусыбыз калды. Һеҙҙең алда һәм беренсе тапҡыр ҙур сәхнәлә һынау тота Наҙгөл Дәүләтшина. Бәхет кемдәргә бирелә, тип һораһаң әгәр. Тирә-яҡҡа күҙеңдә һал, тейер инем һиңә. Бәхет килә, наҙға тулы, ғашиҡ йөрәктәргә. Ашҡынып, янып, ышанып, көтә белгәндәргә. Барыбыҙға тормош йәме, тигеҙ бит бирелә. Был донъяла бәхетеңә, һин ҡойоноп йәшә. Алһыуланып Ура! Ура! айлы булһын төндәр, үҙ бәхетен таба алһын барлыҡ ғашиҡ йәндәр. Барлыҡ ғашиҡ йәндәр. Бәхет кемдәргә эләгә, тип һораһаң мине. Өйөүенән баш тартмағанға, шуға тейер инем. Ҡыуып шикле ләззәттәрҙе онотолоп китмә. Бәхет килһә, танымайса, ситтән үтеп китмә. Барыбыҙға тормош йәме, тигеҙ бит бирелә. Был донъяла бәхетеңә, һин ҡойоноп йәшә. Алһыуланып атһын таңдар. Конкурс буйына бит һин Асия, Асия тип ҡысҡырҙың. Юҡ. Хәҙер иҫкауҙан яңы. Юҡ, юҡ. Беләгеҙме? Аһа, һеҙ мине мутлыҡҡа этәреп, мине ғәйепләмәгеҙ. Килеп сыҡмаҫ. Бу Асия, Илаһия тип кем мөңрәне? Беләгеҙме? Һеҙ миңә ҡара эт бәләһен аҡ эткә япһармағыҙ, йәме? Килеп сыҡмаҫ. Наҙгөл, афарин, ура! Барыбыҙға тормош йәме, тигеҙ бит бирелә. Был донъяла бәхетеңә, һин ҡойоноп йәшә. Алһыуланып атһын таңдар. Айлы булһын төндәр, үҙ бәхетен таба алһын барлыҡ ғашиҡ йәндәр. Барлыҡ ғашиҡ йәндәр. Һәр байрамды зарығып көтәбеҙ һәм юлҡынып оҙатабыҙ. Беҙҙең бәйге лә аҙағына яҡынлашты. Бөгөн ул һеҙгә йәш һәләттәрҙе танытты. Еңеүсенең исемен белер өсөн сәхнә түренә баһалама ағзаһын саҡырабыҙ. Һәр
чыгыш яһау әлбиттә зур мактауга лайык. Әмма еңеүсе берәү генә. Игътибар! Яшлек моңа 2010 Республика телевизион фестиваль конкурсының еңеүсеһе Назгүл Дәүләтшина! Назгүл Дәүләтшина! Алкыштар! Ура! Ура! Мин кемнең еңәсәген баштан ук белдем. Һез беләһегезме? Һизгер күңелле режиссерның кәңәшен тыңламаган булдыгыз. Эх! Тыгылар кисерәһең. Безнең менән уртаклашып кит әле. Мин шул тиклем бәхетлемен. Ысын күңелдән һине котлайбыз, Назгүл. Артабанда һиңа зур уңыштар теләп калабыз. Афарин! Алкыштар! Заһид! Заһид! Минең хыялым тормышка ашты. Мин бит һиңә әйттем. Мин һинең еңеүеңә бер тамсылай шикләнмәдем, кадерлем минең, акыллым минең. Яратам һине. Яратам. О! Мин гел һинең яклы булдым. Һинең сыгышың шул тиклем матур булды. Һин еңеүсе һәм башка бер кем дә түгел. Заһид биде атай көтә. Булмай торган. Feeling in my pride, cause I wanna play. Begging you not to go. Call your name 2 or 3 times in a row. Such a funny thing for me to try to explain. How I'm feeling in my pride, cause I wanna play. Рәхим итегез. Иптәш режиссер, бына. Ошылай итеп язмайдар. Нисек инде? Бына карагыз, бына ошы ни... Тәлемена. Нисек инде? Туктагыз әле. Артабан киттек. Бына ошы кызыкка охшаймы? Бына кара. Я, бармай. Нисек инде бармай? Бына сәстәре. Улай түгел. Мына кара. Һәр сак. Ошылай киләһең дә, гел бер нәмә һөйләйһең. Уф, Ходаем. Бына ошындай матур гына кызыкка нисеге? Әйткәндәй беләгезме? Был кызыкай Әлшәйдән. Шәбәй. Режиссер әфәнде, мин әлегә тәнәфес игълан итәм. Ярай. Так, 15 минутка тәнәфес. Атай! Атакаем минең! Назгөлкәем, матуркаем. Һин бит минең горурлыгым, кояшлы көнем, күз нурым. Атай! Был бит безнең уртак байрам. Минең шатлык, һинең шатлык. Әйеме, атай? Минең үметләрне акланы. Молодец, афарин.
урлагандар! Конкурстың иң зур бүләген алтын микрофонды урлагандар! Беркем дә бер кайда бармай, сыкмай, кузгалмай, хәзер мин полицияны сакырам. Милиция. Полиция! Милиция. Полиция! Бар сакыр. Уй! Рәхим итегез. Аумагыз. Я аңлатып кына һөйләле. Алтын микрофонды урлагандар. Конкурстың төп бүләген урлагандар. Бына. Так. Я хәзер безне бүрти бүләһезме? Без артистлар. Безне урлана тиһәгез. Әйдәгез тикшерәйек, кесәләрдә тикшерәйек. Юк, егетләр, кызлар, мен бер низ аңламайм. Берәмләп һөйләгез. Бында булмагыз, безне гафу итегез. Әйдәгез, гафу итегез. Оппа! Бұл рюкзак кемдеке? Кайда ул? Минеке. Әйе, үземнеке. Һезнең рюкзакмы? Минеке. Барыгыз да күрдегезме? Әйе. Так. Бuna кайда бур? Ышанмагыз миңа. Мин бер нимә лә аңламайым. Ярай, һеңлем, участокта бар аңлашылар. Әйдәгез минең монан участок. Егеттер, туктагыз. Минең кызым тимәне. Бана мин эшләнем. Шулай килеп сыкты. Былай булгас. Атай, миңа алдашаң. Ярай. Барыгыла хәзер хәл иттеләр. Кызлар, егеттер. Һезнең монан әйдәгез участокка үтә. Әлбиттә. Барыгын да Юк, һөйләшәбез. атай, һин бур түгел. Булды. Һин бит хәрби офицер, атай. Кызым, һин бит минең язмышым бүләге. Атай. Бердән-бер кызым һәм мин һине бик нык яратам. Хәзер миннән бер нәмә лә харамаем, һәм мин һине бик нык яратам. Булды. Мин дә һине яратам, атай, китмә. Барырга кирәк, кызым. Китмә, атай. Кыз балалы булу зур бәхет. Әлегә көслеләргә йөрәктәребезне йомшартыр өсөн килә ул ергә. Кыз бала ата өсөн туа, ям биреп тормышына. Йондыздай юлды нурландыра, кыз бала атаһына. Бер ягымлы елмаюынан кайгы газаптар калыр. Кыз бала үстергән атайдар Ожмах түрендә булыр. Кыз бала атай өсөн туа, ям биреп тормышына. Йондыздай юлды нурландыра, кыз бала атаһына. Şabike tıkkımımdın davamı, göktегі барлық фәріштәләр haklay bit kız balаны. Kız bala atay üstün tuva, yem birip turmuşuna.
Һеҙ нимә теләйһегеҙ? Миңә әфлисон һуты. Миңә лә шулай уҡ һут. Әллә кисәгенән бирле күренмәй инде. Өсөнсө ярты етеп килә. Юҡ шул, һаман да юҡ. Кем ышаныр был хәлгә? Ә бит Әмир ағай ниндәй дәрәжәле шәхес. Хөрмәтле кеше. Башҡа ятырған хәл түгел. Ҡыҙы бигерәк йәл. Ана теге Асия ҡайһылай текә баҫып йөрөй. Тантана итә. Тантана итмәйсе, уға был ҡайғынан ни файда? Уның осона сығырһың. Заһитты үҙенә ҡарата алмай йонсой бит, бахыр. Асиямы? Әле туғанҡайым башҡортса санты барбыры башланып ҡына тора әле. Штанкеттарды 3-4 метрдан да артқа төшөрмә дип әйттем дә инде. Мин килдем. Бына режиссер әфәнде әйткәндәй, бына ошо полис салырга килгәндә бигерәк тә... Әйдәгеҙ, дауам итәйек. Ошонан экранды алырға һәм дә икесе ҡуйырға. Әйе, егетер. Борсон, көтмәй мин хәҙер киләм. Һаумыһығыҙ, бында ултырырға мөмкинме? Сәләм, ҡыҙҙар. Һеҙҙең эргәлә бер буш урын бар икән. Ултырырға мөмкинме? Ой, юҡ, беҙ 4-нсене көтәбеҙ. Һеҙ бит төркөмдә сәү генә. Ә беҙ кастинг иғлан иттек. Был урын бушмы? Айтуған Галибаевич, ҡайһыһы яҡшыраҡ булыр икән? Быныһымы? Әйдә ошоноһон. Айтуған Галибаевич, һеҙҙең ҡултамғағыҙ кәрәк. Әйдә, матурым. Ярай. Атай, Әү. һөйләшәйек, аңлашайыҡ. Ирҙәрсә. Һөйләшергә ваҡыт юҡ, эшем тығыҙ. Эш бүре түгел, урманға ҡасмаҫ. Ваҡыт юҡ тием, эш тығыҙ. Атай, теләйһеңме, теләмәйһеңме? Мине барыбер тыңларға тура килер. Һин атай менән нисек һөйләшергә икәнен оноттоңмо әллә? Атай, ни өсөн Наҙгөлгә ҡарата хөтсөлөк ойошторҙоғоҙ? Ниңә ул ғәйепһеҙгә ғәйепле? Уның атаһы бур булып сыҡты. Был күрһәтә ялған. Уның ғәйебе әле иҫбатланмаған. Ниңә үпкәләйһең? Ул ғәйебен ана шул күпме халыҡ алдында танытты инде. Атай, Әмир ағайҙы барыһы ла белә. Ул һуғышта ҡатнашҡан кеше, Рәсәйҙең геройы. Уны урлашыуҙа ғәйепләү оло хата. Һуғыш кешене үҙгәртә шул, улым. Һин күп нәмәне аңламайһың әле. Ә Наҙгөлдөң ниндәй ғәйебе бар? Наҙгөл исемен юғалтты. Ә мин исемемде юғалтырға теләмәйем. Улайһа, бел, атай. Мин һөйгәнемде хурларға бирмәйәсәкмен. Айтуған Галибаевич, ҡайһыһы яҡшыраҡ булыр икән? Айтуған Галибаевич, аңламаным. Тағы бер тапҡыр аңлатып бирегеҙ әле. Бер 5 минутҡа мине әҙерәк ҡалдырып торорға булмаймы ни? Барығыҙ сығыҙ бынан. Араға илкерҙе көтмәгәндә, йөрәктә мөхәббәт дөрләгәндә, яныңа килде ул һиҙмәгәндә, хыянат уралды көтмәгәндә, ул һиңә йылмайып бер һүҙ әйтте, һин уға эйәреп сығып киттең, ышанысымды һин бит юҡ иттең, хыянат иттең. Юҡ, кит,
Миңа килмә, юк, янымда юк, йөрөмә. Карагыз, күрегез, кем килгән бында? Урлай торган тагы ниндәй әйбер бар икән? Мин бур түгел. Ой, ышандык инде. Күз яшьләребезне түгеп, гафу үтендек. Алтын микрофон минең сумкала яткан имеш. Мин Асия, бәйледе телеңде тыйяме? Исман фонограммага аузыңды тура килтереп асырга өйрән. Бер көн килеп, был шымтыкайдың үзеңде төп башына ултыртканын һизмәй дә калырһың әле. Һинән алданган да әйткән миңа. Барыһын да үзең менән сагыштырма. Ой, һин һаман яклаусы рыцарь ролендәме? Ул безнең менән бер сәхнәлә сыгыш яһарга тиеш түгел. Безнең менән изге сәхнәлә сыгыш яһарга хакы юк уның. Был урын бысрак һарай түгел. Кәрәкмәй Назгөл безгә. Кәрәкмәй. Югал күҙебеҙҙән. Стоп! Кем булды ул? Так, һез бына нимә оештырдыгыз? Кызлар, репетировать итәргә. Асия, әҙерһеңме репетицияга? Мин арыным, башка бүгін йырламайым. Яна һәле һиңә йондоз мәмәме. Асия! Ауыртамы? Ауырта. Түҙ инде, түҙ. Яра. Ошолай тотоп тор инде. Был ҡотосҡос ҡурҡыныс төш кеүек. Ниңә улар шул тиклем яһилдар? Ниңә улар мине мыҫҡыл итергә тырыша һуң? Күңелеңә ауыралма. Яҡшы кешеләр барыбер күберәк. Мин һине яҡлаясаҡмын. Бер кем дә һине рәнйетмәйәсәк. Кисә генә ошо кешеләр атайым эргәһендә осоп, өйрөлөп йөрөйҙәр ине. Ә һин уның ҡасан өйгә ҡайтырсағын һораманыңмы? Уның бит телефоны һүнгән. Заһит, нисек итеп атайһыҙ йәшәйем? Юҡ, илама. Ышан миңә. Ант итеп әйтәм, һин атайыңды күрәсәкһең. Көрәшергә кәрәк булһа, мин беҙҙең бәхетебеҙ өсөн көрәшәсәкмен. Ишетәһеңме, ҡәҙерлем? Заһит, ә мин һине көтәм. Ғәфү ит, һине тыңларға ваҡытым да, теләгем дә юҡ. Бер аҙға ғына туҡтасы. Был бик мөһим. Бигерәк тә минең өсөн. Беләһеңме? Минең һиңә булған мөхәббәтем һаман ҡайнар, көслө. Һине оноторға мөмкин түгел. Заһит, һөйөүем көслө һиңә. Эйе, мин хаталарымды таныйым. Мин бик үкенәм, мин бик үҙгәрҙем. Яҡшы яҡҡа, Заһит. Ышанаһыңмы? Мин хәҙер бөтөнләй икенсе кеше, Заһит. Ғәфү ит мине. Асия, тик мин Наҙгөлдө яратам. Быны һин минән дә яҡшыраҡ беләһең. Алдатырға яратмайым, кәрәкмәй. Туҡтап тор. Ҡайһы яғы менән ул минән өҫтөн? Ни өсөн һин шул тиклем ҡаты бәғерлеһең, Заһит? Асия, мин берҙе әйттем, бөттө. Аҡланырға яратмайым. Хуш. Башыңды әйләндергән икән. Ярай, һинеңсә булһын. Тик бына ошоға күҙ һалһаңсы. Был күҙәтеү камераһы эшләгән видео яҙма. Бик яҡшы күренмәһә лә. Куртканы таныйһыңмы? Заһит, һин бындамы ни? Ә мин һине киткән тип уйлағайным. Заһит? Ҡайһылай килештереп сөсөлдәгән була бит әле.
Ике йөҙлө ҡылансыҡтар ҡайҙан алына икән тиһәм? Сыртындар эргәлә генә йөрөгән икән. Заһит, нимә булды? Аңлат миңә. Нимә тип әйтергә икән һиңә? Ниндәй һүҙҙәр табырға? Һин бит алдағы оҫтаһы. Нимә булды? Ҡара. Һоҡлан үҙеңә. Әллә үҙеңде танымайһыңмы? Кем һин? Актрисамы әллә шымсы шпионмы? Атайыңды шундай хурлыҡта ҡалдырҙың. Күрәһем дә, ишетәһем дә килмәй һине башҡа. Был мин түгел. Күҙемә күренмә, оятһыҙ. Заһит, был мин түгел. Тыңла мине. Мөхәббәт хаҡына. Юҡ ул башҡа беҙҙең мөхәббәт. Юҡ, барыһы ла бөттө. Башҡаса һине күрәһем булмаһын. Хуш, уятһын. Заһит! Гафу итегеҙ, режиссер әфәнде, бына ошо ҡыҙыҡай кисә беләһегеҙме? Плюсҡа йырлаған даһа. Ә беҙ уны минусҡа йырлай тип уйлағайныҡ. Тере тауыш менән. Ә ул баҡ тиһәң, плюсҡа йырлаған. Ниңә уны хәҙер әйтәң? Ниңә уны концерт алдынан миңә әйтмәнең? Миңә был хәбәрҙе бөгөн генә килтереп еткерҙеләр. Хәҙер нимә эшләйбеҙ был ҡыҙ менән? Ҡалайтаң? Тағы ла йырлатабыҙ инде. Юҡ, юҡ, беҙ уны ҡалдырайыҡ. Әйҙәгеҙ, ул тороп ҡалһын, беҙ уны ҡыуайыҡ. Бына ошо ҡыҙыҡай минең уйлауымса, бына ярарлыҡ, бына ул матур йырлай. Эйе. Һөйләшергә ине. Туҡта әле. Йә, тағы ла нимә менән башты ҡатырға беләйһең? Юҡ, мин ғәфү үтенергә килдем. Нимә, намыҫың уяндымы әллә? Һин хаҡлы булып сыҡтың. Ниңә әллә ҡолаҡ дөрөҫ ишетмәйме? Атай, мин Наҙгөл тураһында һөйләйем. Мин яңылыштым. Һине тыңларға кәрәк булған миңә. Яп яланайыҡ. Наҙгөл шундай мәкерле ике йөҙлө. Әйтергә лә оят. Так.
Балалар ата-әсәләренең хатаһы өсөн җавап бирергә тиеш түгел. Ата, һин Назгөлдө бөтенләй белмәһең. Ул 2 йөзле аҫыртын. Туктале. Яйлап кына ултыра әле, улым. Яйлап кына һөйләп бир. Әй, һөйлә. Кем, кайда, касан, кем менән? Ну, һин тик кенә ултырып тора әле. Аһа. Һөйлә, улым. Уның нимән һөйләйһең инде? Бөтенем асыҡланды. Кемдең кемлеге икәнен Наҙгөл күрһәтте. Ниңә шулай һөйүең тиҙ генә һүндеме ни? Мин уны онотырға тейеш. Ә һин, улым, ҡурҡаҡ икәнһең. Һин хәҙер, улым, мин 15 йыл элек яһаған хатаны яһарға йыйынаһың. Әйе. 15 йыл элек үҙемдең холҡом арҡаһында мин һинең әсәйеңде юғалттым. Атай, һуң, һеҙҙең айырылышыу ике яҡтан да ризалыҡ менән бит. Һин үҙең шулай итеп әйттең. Беренсе мөхәббәт ул онотолмай да, йөрәктән дә ҡайырып алып булмай. Ул саҡта әсәйең менән беҙҙән дә бәхетле кеше булмағандар. Ҡыуанып, һоҡланып йәшәй инек ауылда ул саҡта. Мин завклуб. Әсәйең яңы ғына популяр йырсы булып киткән ғәжәп йылдар. Минең әсәйем йырсы? Ә мин был турала белмәйем, хәтерләмәйем ул сорын. Ну, хәтерләмәйең инде. Һин бит ул мәлдә сабый ғына инең. Әсәйеңә ул мәлдә йыш ҡына концерттар менән сығыш яһарға тура килгәйне. Эй, бахырҡайым арып ҡайта ине. Ҡайтып, ҡабат йөрөмәйем был концерттарға тип әйтә торғайны. Ә мин уға йөрөргә кәрәк, халыҡ һине ярата бит тип, үҙем ғәйепле инде. Шулай бер яңы йылға Өфөгә ул концертҡа барды. Әммә һуңлап ҡайтты. Шул яҡын дуҫтар миңә әсәйең тураһында ғәйбәт һөйләнеләр. Йәнәһе, Өфөләге танылған бер режиссер менән миңә хыянат иткәндәр. Мин алйот ышандым. Өйҙә ғауға, тауыш. Әсәйең миңә илай-илай үҙенең ғәйепһеҙлеген һөйләне. Ә мин ышанманым. Алйот. Ендәнеп, һеҙҙе ташлап сығып киттем. Әммә иң ҡыҙғанысы нимә? Ошо көндән һуң әсәйең сәхнәне ташланы, ҡабат йырламаны. Ғүмерлеккә. Булһа ине, кире ҡайтарырға һине. Ваҡыт еленә атланы, ҡайтҡы ине ҡанатланы. Бәхетле булған саҡтарға ҡабатланһа әгәр донъя. Булһа ине, тормош юлын үтер тағы. Бәлки урап сығар инек ғазаптарды, хатталарды. Мин юғалтмаҫ инем һине, гел янымда булыр инең, гел янымда булыр инең. Булһаң инең, бөгөн тормошомда инең. Бәхетле кеше, был донъяла булмаҫ ине. Яңы төндәр килмәҫ ине, күҙ йәштәрем аҡмаҫ ине. Булһа ине, тормош юлын үтер тағы. Бәлки урап сығар инек ғазаптарды, хатталарды. Инем һине, гел янымда булыр инең, гел янымда булыр
һине. Аккан һыуҙар кире аҡмай, үткән хистәр ҡабатланмай. Бәхетеңде һаҡлар кәрәк, ышаныста һүнмәй йөрәк. Булһа ине, тормош юлын үтер тағы. Бәлки урам сығыр ине, базаҡтарҙы, хатталарҙы. Мин юғалмаҫ инем һине, гел янымда булыр инем, гел янымда булыр инем, гел янымда булыр инем. Дөрөҫлөктө мин һуңынан аңланым, әлбиттә. Әсәйең алдына килеп, баш эйеп, ғәфү үтендем. Әммә ул мине ҡабул итмәне. Шул мәлдә йөрәкте тыңларға кәрәк ине. Атай, һиңә әсәй менән тағы ла бер тапҡыр һөйләшергә кәрәк. Ул да бит башҡаса кейәүгә сыҡманы. Юҡ инде, улым. Хәҙер һуң инде. Нимә эшләйһең инде? Нимә әйтеп була? Белдем. Төшөндөм. Аңланым. Туҡтағыҙ әле. Туҡтағыҙ. Наҙгөл бында. Наҙгөл бында ғәйепле түгел. Ярай, атай. Мин киттем. Ярай. Режиссер әфәнде, Наҙгөл бында ғәйепле түгел. Беҙ уны ҡыуған булабыҙ. Ул призды урламаған Наҙгөл бында ғәйепле түгел. Аңлайһығыҙмы? Ҡыт. Мин аңламайым бер нәмә лә. Етте һеҙгә, көтөгөҙ. Кеше яҙмышымы шаярға етте һеҙгә. Я вам пробела, вы будете это покупать? Подождите минутку. Алло, Күңелең изге икән, балаҡайым. Кәрәкмәй. Рәхмәт. Ҡыҙым, әллә берәй хәл булдымы? Һеҙ ҡайҙан беләһегеҙ? Мин барыһын да күреп торам. Оялма, һөйлә. Бәлки ярҙам итә алырмын. Инәй, хәҙер миңә бер кем дә ярҙам итә алмаҫ инде. Тыныслан, балаҡайым, тыныслан. Улай тимә. Туҡта әле. Әйҙә лә, анауында барып батайыҡ әле. Әйҙә шунда. Миңә барыһын да баштан башлап һөйлә. Тыныслан, балаҡайым, тыныслан. Улай ярамай, балаҡайым, тыныслан. Ана шулай, тыныслан, балаҡайым. Әйҙә әле, баштан башлап һөйлә әле миңә, һөйлә. Беләһегеҙме? Мин йыр бәйгеһендә ҡатнашып беренсе урын алғайным. Яңы йыл төнөндә миңә төп бүләкте тапшырырға тейештәр инде. Ул алтын микрофон. Кемдер уны минең сумкаға һалған. Һин генә урлағанын тип репетициянан ҡыуҙылар. Шуның өсөн яратҡан егетемде ташланы. Атайымды алып киттеләр. Атайыңды алып киттеләр? Ҡайҙа инде ул хәҙер? Мин белмәйем. Телефоны ла һүнгән. Эй Хоҙайым. Шулай икән дә. Нишләргә, былай булғас, нишләргә? Беләһеңме, ҡыҙым? Һәр кем үҙ бәхете өсөн үҙе көрәшергә тейеш. Бына атайыңды ла һин үҙең генә ҡотҡарырға тейешһең. Аңлайһыңмы? Һин нисек? Нисек дип, туҡта, уйлайым әле. Нисек дип? Бына нәмә. Һин барыһын да
шул конкурстың директорына һөйләп бирергә тиешең. Түкмәй, сәсмәй һөйләрһең. Аңлашылдымы? Ул мөмкин түгел. Мин уны яңа ел төнендә генә күрүем ихтимал. Туктале балам, улай тимә әле, һин улай тимә. Һин нык кош бул, һин нык бул. Яраймы? Атайыңдың намысы өсөн, үҙеңдең исемеңдең сафлығы өсөн барыһында булдырала торган ҡыҙыҡай бит ул һин. Көслө бул. Йәме, көслө бул. Кил әле бында, кил. Ана бит ул бәсемде бит. Ана шул. Һин ҡыҙым, бирешмә. Көслө бул. Йәме? Әйе. Бар. Мин йүгердем. Йүгер балакайым. Йүгер балам, йүгер. Әу Гөлдәр ҡыҙым, тыңлайым. Рәхмәт, беҙ инде шул өлкәндәрсә инде, өлкәндәрсә. Әле бына дачанан ҡайтып килә инем, магазинға индем дә. Магазинға типней, бына ошонда яңы ғына шул тиклем инсафлы бер ҡыҙҙы осраттым. Ул шундай бәләгә осраған. Ҡайғыға батҡан балаҡайымды. Бына шул гонаһһыҙ балаға ярҙам итергә кәрәк булыр балам. Гөлдәр, ҡыҙым, ярҙам ит инде, йәме? Рәхмәт балам, рәхмәт. Башланыҡмы? Хәҙер. Беҙ үҙебеҙҙеке. Һәйҙә. Яңы ел төнөндә ниндәй генә хәлдәр булмай. Йыр бәйге еңеүсе Наҙгөл Дәүләтшина төп приз. Алтын микрофонды урлауда ғәйепләнеп, конкурстан ҡыуылды. Уның урынын икенсе ҡыҙ алды һәм төп бүләккә керҙе. Заһитым, һөйөклем минең. Бик күп нимә тураһында табаҡ тултырып яҙғым килә һиңә. Һин тик шуны белергә тейешһең. Мин һине һәр саҡ яраттым һәм яратасаҡмын. Мин һине бер ҡасан да алдағаным булманы. Үҙең беләһең. Был миңә һис хас түгел. Был ҡурҡыныс хәл. Кемдеңдер яуыз ниәте беҙҙе айырҙы. Ә мин шул тиклем мөхәббәтебеҙ көсөнә ышана инем. Беләһең, минең өсөн атайымдан һәм һинән башҡа ғәзиз, яҡын кешеләр юҡ булды донъяла. Бер кемде лә ғәйепләмәйем. Һинең урыныңда, бәлки, мин дә шулай ҡыланыр инем. Әйе, бөгөн миңә бысраҡ яҡтылар. Минең намаҙымды тамашасы алдында тапанылар. Әммә минең тауышым бар. Ул күктәр тарафынан бирелгән, һәм уны минән тартып алырға бер кемдең дә хоҡуғы юҡ. Тормошомдоң мәғәнәһе лә шул ине бит. Ә хәҙер миндә бушлыҡ. Атайһыҙ, һинһеҙ, бар донъяның мәғәнәһе юҡ. Ә һиңә мин бары бәхет теләйем, Заһит. Һин тик яҡшылыҡ өсөн тыуғанһың. Ә мин һине яратам, яраттым. Мине иҫеңә төшөрһәң, төнгө күккә ҡара. Һәм меңләгән йондоҙҙар араһынан мин һиңә күҙ ҡыҫырмын. Һау бул, йәнем. Зәлифә?
Ой туған, һаумы? Көтмәгәйнем. Белмәгәйнем. Осраклымы был күрешеү? Мине Заһид саҡырҙы. Заһид? Ә һин бөтөнләй үҙгәрмәгәнһең. Ә һин нисек йәшәйһең? Бара инде. Күҙҙәреңдә һаман шаян осҡон, йылмайыуың йәшәй йөрәгемдә. Ҡарашыңды йәнем онотманым, йылдар буйы күреп төшөмдә. Аппақ наҙлы йылы ҡулдарыңды устарыма алып һыйпайым. Күпме йылдар үтте, ә мин һаман һиңә ғашиҡ малай ғынамын. Ҡанат йәйеп оса бәхет ҡошо, ағ йондоҙҙар яна ваҡ бейеү. Беҙҙең өсөн алды микән ошо ваҡыт менән һынау үткән өйөм. Ваҡыт менән һынау үткән Ҡулға ҡул тотоноп беҙ үтәрбеҙ барлыҡ ҡайғы ғазаптарҙы йәнем. Бергә саҡтап арҡанатлы булып, осор өсөн көсөбөҙ бар әле. Хоҙай һаҡлағанды, йылдар аша еткереп был хисте. Бәхет өсөн микән һынағандар, беҙҙе осраштырҙы был кисте. Ҡанат йәйеп оса бәхет ҡошо, ағ йондоҙҙар яна ваҡ бейеү. Беҙҙең өсөн алды микән ошо ваҡыт менән һынау үткән өйөм. Ваҡыт менән һынау үткән Абонент временно недоступен. Пожалуйста, оставьте сообщение после звукового сигнала. Атай, ишеттәһеңме? Мин һине яратам. Ныҡ-ныҡ итеп яратам, атай. Кәрәкмәй. Асия, яңы йылды ҡаршыларға 2 генә сәғәт ваҡыт ҡалды. Беҙгә сәхнәгә әҙерләнә башларға кәрәк. Бөркөтөм, 2 сәғәт эсендә нимәләр генә эшләп өлгөрмәҫбеҙ. Тик мин бер ҡасан да бер ҡайҙа ла һуңларға яратмайым, Асия. Айырыуса бөгөн һинең менән бергә, ишетәһеңме? Етәр. Арыҫланым, сәхнәгә ни бары 10 гына метр. Һинең унда барып етер өсөн бер генә һикереүең етә. Инегеҙ. Ғафу итегеҙ, тегене мына йәштәрҙең үҙ ҡыуанысы. Миңә яңы йылдың аҡсаһын кем түләйәсәк? Минең балаларым, ғаиләм.
көтө. Яңа елда мин бүләкһез дегене күстәнәсез кайта алмайым. Нимә? Хәзер һиңа акса сыгарып һалайыммы? Калмаса буламас инде, моны мин көтергә яратмайм моны. Кем менән һөйләшкәндә күрмәйһеңме ни? Безгә уның менән икәү. Аулакта калырга кирәк. Ә ниңә ул әрһеҙләшеп аҡса һорай? Йөрө инде шунда буталып. Һин шаулашма, ҡыҙыҡай. Мине төп башына ултыртмаҡсы булдыңмы? Мин былай да шыр ҡала яҙҙым. Туҡтағыҙ әле. Был тағы ниндәй йәшенмәк уйын әле ул, ә? Мин видео күҙәтмә аша бер монтаж эшләгән инем. Аңланым. Детектив киноның режиссеры һеҙ икән. Теге. Ярай, үҙегеҙҙе яңы йыл менән ҡотлайым, һау булығыҙ. Быны әлбиттә һинән көтөргә була. Әммә былайыҡ булырын мин һинән көтмәгәйнем. Һин дөрөҫөн һөйләмәйһең. Минең ул микрофонды урларға уйымда ла юҡ ине. Мин уны тотоп ҡына ҡарайым тигәйнем. Сейф ябылды ла ҡуйҙы. Һуңынан полиция килеп етте. Мин ныҡ ҡурҡтым, Заһит. Шуға һин бөтә бәләне бер нимәне аңламаған Наҙгөлгә япарға булдыңмы, ә? Ул һинең эргәлә бәрәс сымаҡ ҡайнап йөрөгәс, мин көнләштем. Һаман да көнләшәм. Ә шунда һин ғәйебеңде таныһаң, кешеләргә әйтһәң, яҡшыраҡ булыр ине. Ҡырыныш 40 йылдан һуң да беленә, беләһеңме шуны, ә? Һине юғалтаһым килмәне, Заһит. Һине генә яратҡанымды тағы нисек итеп аңлатайым һуң? Мөхәббәт тураһында илап һөйләнгән була бит әле ул. Нимә тип әйтһәң дә, мин риза, Заһит. Тик мин генә һине бәхетле итәсәкмен. Минең менән һиңә рәхәт, беҙҙең көн һайын байрам. Ә Наҙгөл менән үткәрелгән һәр көнөм бәхеткә тулы ине. Бөгөнмө, иртәгәме? Барыбер һинең енәйәтең кешеләргә билгеле булыр ине. Шуны белмәнеңме, ә? Һине үҙемә ҡаратыр өсөн мин бер кемдән дә, бер нимәнән дә ҡурҡмайым. Барыбер үҙемдеке итәсәкмен. Албаҫты! Ҡалдырма мине, Заһит! Заһит! Был донъяла кемгә еңергә? Кемдәргә ғүмер буйына отолоп, еңелеп йәшәргә? Һайлайта кем икән һәм ҡайҙа? Отолдоммо микән йөрәгемдән һығып бар көсөм, еңеп булмай һәр аҙымында. Ни өсөн? Һылыуҙар бәхетле булалар, тип алданып йәшәр килмәһен. Уңыш бит йөҙөңә ҡарама, тик өмөт бер ҡасан һүнмәһен. Отолдоммо микән йөрәгемдән һығып бар көсөм, еңеп булмай һәр аҙымында. Ни өсөн? Уңышлы булыуын ҙур бүләк, эләгә икән ялҡауҙарға эшләргә. Янырға ҡала шул минең кеүек уңған ҡыҙҙарға. Отолдоммо микән йөрәгемдән һығып бар көсөм, еңеп булмай һәр аҙымында. Ни өсөн? Гөлдәр Ғафаровна үҙендәме? Ярамай. Миңә Гөлдәр Ғафаровна кәрәк. Һеҙ нимә, егеттәр? 2 кеше берәүгәме ни, ә? Егеттәр, һеҙ нимә?
бараһың? Әтермен мин һиңә. Кайда үтәргә? Нинди тавыш? Нимә булды бында? Бына үтәмтей. Гөлдәр Гафаровна, минең кыяфәтемә зинһар аптырамагыз. Һеҙҙең эргәгә ашҡынып килгәнем өсөн шулай килеп сыҡты. Зинһар мине тыңлаһағыҙ ине. Ярай, үтегеҙ. Гөлдәр Гафаровна. Дуҫтар, Өфө оҡшанымы? Юл арытманымы? Тыңлайым. Ҡотосҡос ғәҙелһеҙлек арҡаһында ғәйепһеҙ кешене алып киттеләр. Гран-приның бүләген икенсегә тапшыралар. Ашыҡмай ғына аңлатып бирегеҙ. Кем тураһында һүҙ бара? Алтын микрофонды урланылар. Нимә? Һуңынан таптылар. Әммә уның урлауын Наҙгөлгә япһаралар. Уның атаһы Әмир ағай бөтә ғәйепте үҙенә алды. Ә Наҙгөлдө берҙән-бер еңеүсене ҡыуҙылар. Гран-при мин кемгә тапшырырға тейеш? Туҡтағыҙ әле. Был турала мин ҡайҙалыр ишеттем. Гүзәл шылтыратып һөйләне. Артабан нимә булды, һөйләгеҙ әле? Икенсе кешене таптылар инде. Шунан? Уның аҫтыртынлығы арҡаһында ошо низах килеп сыҡты ла инде. Ул әле йылмайып йөрөй. Гөлдәр Гафаровна, һеҙ ярҙам итмәһәгеҙ, бер кем дә ярҙам итмәйәсәк. Ярҙам итәмме, юҡмы, уныһын белмәйем. Тырышырмын. Әйе. Миңә һинең ярҙамың кәрәк. Ваҡытым бик тығыҙ. Әлегә һөйләшә алмайым. Бик ашығыс хәл. Мин Ҡытай делегацияһы менән һөйләшеүҙәр алып барам. 2015 йылда Өфөлә үтәсәк халыҡ-ара саралар тураһында дәүләт кимәлендә симпозиум. Ҡәҙерлем, унда балаға ярҙам кәрәк. Так, иғтибар менән тыңлайым. Хәүефһеҙлек хеҙмәте етәксеһен саҡырығыҙ әле, зинһар. Булат Искәндәрович, бер һорау килеп туҙы. Һәм мин уны хәл итеүҙә һеҙҙең ярҙамды һорайым. Әле миңә хәбәр иттеләр. Йәш ҡыҙ балаға ялаяға яҡҡандар. Ысынын асыҡларға кәрәк. Һеҙҙән дә яҡшыраҡ ул мәсьәләне бер кем дә хәл итә алмай. Барыһын да аңланым. Ҡасан булған хәл? Кисә, кис. Барыһы ла ғәҙел булһын. Ҡарағыҙ уны. Хәйерле кис, хөрмәтле тамашасылар. Йәшлек моңо 2013 Республика телевизион конкурсының гала концертын асыҡ дип иғлан итәбеҙ. Тамашаның аҙағында еңеүсенең исемен беләсәкбеҙ. Эстрадабыҙҙың йәш йондоҙо Ян Лира. Яҙмыштарҙы берне күрмәй, япраҡ итеп ел уйната. Күк көндәре илаямдыр, һинең сәстәрең сылата. Талантымдан ҡояш ҡалҡып, көмөш айҙы алмаштырҙы. Әмир ағай. Наҙгөл ҡайҙа? Иртәнән бирле шылтыратам, телефонын алмай. Әмир ағай, мин беләм ҡайҙа ул. Беҙгә ҡабаланыр гына, тиҙерәк. Әйҙә. Яратҡан йырсығыҙ
Рәүлә Мәсәлимова, каршы алыгыз. Соклы тәлгәштәрдә яна, янымда үткән бала, кайтыр көндәремде ана, бер яңгы әсәй кала. Siz nima yaşovdan to'ydingiz malla? Amir? Komandir! Amir! Bana sıraşov. Tuzkay! Komandir! Big shotman koyda aşığız. Hatırlayınmı? Мен еңе qadın turağında hüylagayım. Hatırlayayım Nazgül. Hatırlayınmı? Ayı? Şul yuğaldı. Niçin yuğaldı? Bilmeyim. Koyda yuğaldı. Min bilem kayda ol. Min kurhetem. Ayda kız bir gara bizle. Ayda kız oturun. Oturun. Qaplab aldı yandı, ufuk alhu nurga ko'milgan. Nima kutadi bu kunni, nima tabir bir yav turinde. Qayg'u g'azablarda shodliqdan o'rtoqlashib birga kesirdik. Birga bo'lganga mitgan har soq Köslü bulduk dostum öpyendik. Eyde yıldağlar karşığa, eyde turmuş koyğan kerteler. Bir nimele korkamaz tugil, asan dostlar bulha ergeler, asan dostlar bulha ergeler. Күп yolдар өттік, өсіп кетті біздің балалар. Давамыбыз болып достыққа, олар да қазір yol алдылар. Тірек болдың ауыр соқтарда, тірек қалқан болып хақлының. Туған итіп шуғала көрем, yakın dostum ağayım. Eyde yıldağlar karşığa, eyde turmuş koyğan kerteler. Bir nimele korkamaz tugil, asan dostlar bulha ergeler, asan dostlar bulha ergeler. Ay, tыңлайым. Бүтәһенә тәртиптә. План буенча. Хәзер бүтәһенә һәйбәт буласак.
Nazgül! Хуңланык! Үлгірмәнік! Қайда өлгірмәнік? Атай! Nazgül! Kızım, akıllım mineng! Nazgül kayı, biz bit hini izlenek. Біз айды көрдім дә. Оның артынан келдім. Әйдә өйді бідімнен алайық, атай. Bir karşılığım yok, kızım, olabız. Vallahi şükür bitti hele heybe. Hürmetli tamaşaçılar, şulay itip tamaşabız adağına la yakınlaştı. Һәм без барлык катнашучыларны сәхнә түренә сакырабыз. Рәхим итегез. Еңеүсегә алтын микрофонды тапшыру өчен сәхнә түренә Гөлдәр Хәкимова сакырыла. Рәхим итегез. Яшьлек моңы 2010 Республика телевизион конкурсының еңеүчесе Назгөл Дәүләтшина. Назгөл Дәүләтшина, һеҙҙең алҡыштар. Афарин! Яшьлек моңы 2010 Республика телевизион конкурсы еңеүсеһе Назгөл Дәүләтшина. Жанрға ашықма тоғырға өтіңе Елсімілі ашқына егер Езгі көңілдерге Ұлық мұхаббәтке толы Яқты жүректерге Яңы елға сәлем Әкемге билгілер Kur'an'dan da
Наҙгөл. Ғәфү ит мине. Һин ысынлап та еңеүгә лайыҡ. Әйҙә, барыһын да онотайыҡ. Яңы йыл бөтәһенә лә шатлык килтерһен. Рәхмәт. Яңы йыл төнөндә оялсан хистәрҙе аҡ нурға мансыған уй-ниәттәр ысын барлыҡҡа әүрелә, өмөт тамсыларын һөйөү тулҡындары бәүелтә. Меңдәр араһынан яңғыҙ йөрәк үҙ йәрен таба, яһилдар йыуашҡа, уҫалдар изгегә, битарафтар шәфҡәтлегә әүрелә. Бар ғаләм был байрамды туйлағанда ғашиҡтар мөхәббәткә табына. Бөтә әкиәттәр дә шулай тамамлана. Ә беҙҙең хикәйәт башланып ҡына тора.